expression aussi qui dit plus c'est long, plus c'est bon. Hein, bah, bien sûr qu'on s'attendait à ce genre de match, bien sûr. Il faut juste être patient. On savait qu'on allait avoir le ballon, donc il faut savoir le manœuvrer, ne pas trop insister quand les espaces sont fermés, ressortir le ballon. C'était prévu, on savait de mettre de l'intensité, mettre du monde aussi devant les buts à la réception. Voilà, c'est ce que je leur ai dit à la mi-temps, on restait beaucoup plus calme, parce que les 10 dernières minutes de la première mi-temps étaient un peu foufou. Donc j'ai dit retrouvez votre calme et tout se passera bien. Voilà, donc c'est mérité. Hein. Après, il y a un but refusé, je ne sais pas s'il est hors jeu ou pas. Mais bon, 1-0, c'est le minimum ce soir et c'est largement mérité. Toujours du travail à faire. Mais ce qui est important, c'est qu'on ait les occasions. Ça serait beaucoup plus inquiétant si on n'avait pas d'occasion. Ok, la mettre dedans, c'est une finalité. Mais les occasions, on les a. Voilà, c'est tout. Moi, je préfère travailler sur le fait qu'on ait eu des occasions, mais on n'a pas finalisé, que de me présenter devant vous. On a eu 2 occasions pendant 90 minutes et ça devient ridicule. On les a. À nous d'être performants là-dessus. Voilà, de continuer de bosser. Non, c'est pas qu'ils en voulaient plus. C'est humain. Vous gagnez 1-0 pendant 90 minutes, vous harcelez l'adversaire, vous gagnez. C'est humain de reculer. Bah, si on recule, les autres avancent, ils jouent des longs ballons. Il faut être beaucoup plus concentré. Voilà. C'est vrai qu'on n'est pas à l'abri, comme le match qu'on a fait à Magra, c'est ça, où on se fait égaliser à la fin. Franchement, j'espérais pas que le scénario se reproduise. Mais moi, je prends dans sa globalité, qu'est-ce que vous voulez que je dise aux joueurs? Ils ont fait le job, ils l'ont bien fait, point final, quoi. Voilà. Plus vous aurez pu faire le break Oui, exact. C'est ce que disait monsieur, on n'a pas eu l'opportunité de se mettre à l'abri, et on peut le payer aussi en fin de match. Mais c'est le jeu qui veut ça. On a été performant défensivement pendant tout le match. Si on craque dans les 4 dernières minutes, ouais, ça devient problématique. On n'a pas craqué, tant mieux. Ouais, moi je le vois comme ça. Et puis on n'a pas de pression. Oui, ça. En fait, la seule équipe à laquelle on doit faire attention, c'est nous-mêmes. Peut-être l'adversaire le plus dur, c'est nous-mêmes. Voilà. Je ne dis pas qu'on n'est pas imbattable. Il y a des équipes qui vont encore plus nous gêner. C'est pas ça le problème. Mais si on reste nous-mêmes, ambitieux, concentrés, avec la volonté de faire des choses, sans se soucier qu'en dira-t-on ou des conséquences, jouer à l'esprit un peu plus libre, voilà, on peut faire de belles choses. Depuis que je suis arrivé, j'essaie de mettre un système qui nous permet d'avoir un maximum d'opportunités et d'occasions. D'accord ? Si dans tous les matchs on marquait 90% de nos occasions, ça finirait très lourd. C'est comme ça. Moi, on en avait parlé hier, je crois. Je préfère prendre les choses en main que d'attendre la faute de l'adversaire. Il y a du déchet, que ce soit derrière, ce soir il n'y en a pas eu derrière, il y a du déchet au milieu sur la construction et il y a beaucoup de déchets sur la finition. Mais c'est ce que je leur dis, continuez, ne baissez pas la tête, continuez. Plus vous aurez d'opportunités, plus vous aurez d'occasions, plus vous aurez de chances d'en marquer. Voilà. C'est pas parce qu'on va louper une tête, un pied, enfin une volée qu'on va baisser la tête. Non, on remet ça sur la table et on continue d'harceler l'adversaire jusqu'à que l'adversaire soit à terre. Après, j'aimerais bien marquer plus de buts, mais bon, c'est comme ça. C'est porté sur la profondeur, mais qui sont malins dans les déplacements. Et de l'autre côté, j'ai deux jeunes qui aiment la profondeur, qui aiment jouer, il y a beaucoup d'ébauche d'énergie. Les autres sont un peu plus malins parce que plus vicieux, plus calculateurs dans leur déplacement. Et pour moi, ça fait un bon compromis. Voilà. Hamza, je vous l'ai dit hier, n'est pas là parce qu'il était malade. Il n'est pas rétabli à 100% au niveau physique, mais il va vite revenir déjà demain. On a besoin de lui. Et puis, il y a aussi l'adversaire qui nous donne aussi parfois les solutions. On savait qu'aujourd'hui, on allait avoir affaire à pratiquement une attaque-défense. Je n'ai pas besoin de joueurs de profondeur. J'ai besoin de joueurs d'appui. Et peut-être qu'à l'extérieur, j'ai besoin de joueurs de profondeur. Donc,
Pour moi, c'est un panel important et très intéressant. بون السلام عليكم. كما قلت لي الشوط الاول كان متكافئ. انا بور ما كانش متكافئ باسكو شفنا ناصر حسين دايخ ما خلق ولا فرصه في الشوط الاول وفي الشوط الثاني ثاني. حنا كونسيرفينا لو بالون غاردينا لو بالون درنا كالكو اوكازيون. شفنا دوميناسيون توتال. الفريق المنافس رفض باش يهاجم. كانوا في لي 11 جوار قاعد دارير. تعليمات تاع المدرب في الشوط الثاني كانت تعليمات بوكو بليس ما كانتش تكتيكيه ولا مي قالنا بلي ما تقلقوش الفو ريستي هكذا توجور غاردي لو بالون ما ندخلوش في كيما يقول لك في التقلاق دون لو جو كامل. الحمد لله وين كان كما شفتوا اليوم كانت مقابله صعيبه. هي الحاجه الاولى سيستم ديربي نظرا للوضعيه تاع المنافس هو يريح توجور ان ديربي. الحمد لله ربي وفقنا ما وين ماركينا لو بو تاع بوسليو. الحمد لله وين حنا الحاجه اللي كانت تهمنا اليوم كانت تهمنا لي 3 بوين بعد ما لا ديفات هذيك تاع بسكرا. جوزنا 4 جور صعيبه شويه. الحمد لله كان يهمنا اليوم لي 3 بوين باش نعاودوا نطلعوا المورال لروحنا باش نعاودوا نبداو من دار جديد ان شاء الله البطوله ان شاء الله. نو ماشي سي فري كنا متسرعين شويه باسكو ديجا كانت علينا شويه بريسيون. كما قلت لك نظرا للوضعيه اللي عشناها لي 4 جور هادو بعد لا ديفا تاع بسكرا هذيك. كنا مقلقين باش نسجلوا باش نكونوا اليز نكونوا بلوز اليز واش بقى من الماتش. سي فري التسرع هذاك هو اللي ما خلاناش بالك نسجلوا لا بروميير ميطون. التسرع كان شويه دوفون لي بيت مي الحمد لله قلت لك الحمد لله دوزيام ميطون غاردينا بيان لو بالون حتى جات لاكسيون تاع البيت هذيك اللي جابتنا لي 3 بوين. نو سي فري بقات لنا غير البطوله وبالك لا سوبر كوب في الموا دمي. حنا دوك الحاجه اللي تهمنا سي فري لا كوب دالجيري راحت لنا. بقانا لوبجيكتيف هذا تاع البطوله. حنا مام لي جوار بيناتنا على بالنا بلي لوبجيكتيف هذا تاع البطوله نديرو كلش باش نحقوه باسكو اولا واخيرا تولي لكم مكاتب ربي سبحانه. مي حنا نديرو كلش ان شاء الله نمدو كامل واش عندنا باش نحققوا الهدف هذا اللي سورتو راهم يحوسوا عليه الانصار من 2001 ان شاء الله. كما قلت لك حنا نمدو افون اللي كتبها ربي مرحبا به. فوز تاع مولوديه الجزائر حنا ما غاش نحوسوا على لي ريزولطا تاع لي زيكيب اللي راهم مورانا. حنا ليسونسيال نحققوا 3 نقاط. حنا لوبجيكتيف تاعنا دوكا شاك ماتش نحققوا 3 نقاط. حنا ما يهمناش الملاحقين واش داروا سي فري بالك تشوف منا مي حنا يهمنا روحنا. حنا ليسونسيال نحققوا 3 نقاط سي لوبجيكتيف. وكما قلت لك لي ماتش حنا دوكا لي ماتش كامل راح يكونوا صعاب مع النهد ولا مع ايكيب صغيره ولا مع ايكيب تلعب في ناسيونال 2 ولا في لاماتور. لي ماتش كامل راح يكونوا صعاب وصا ديبون كل ماتش ولي ديتاي ديالو فاهم. كاين اللي يتسهل لك في الديبي كاين اللي يتماركي في الديبي دو ماتش كاين اللي يتماركي في لافان تاع لا ميطون كاين اللي يتماركي في لافان تاع الماتش. هي ليسونسيال لي 3 بوين تربح 4-0 ولا تربح 1-0 هي ليسونسيال لي 3 بوين. حنا هذيك الحاجه اللي كنا نحوسوا عليها اليوم. الحمد لله قلت لك احنا الحاجه اللي كنا نحوسوا عليها اليوم هي لي 3 بوين باش نعاودوا نطلعوا المورال لروحنا ونعاودوا نضاميو الشامبيونا اللي عندنا ماتش بروشان ثاني ماتش واعر في بسكرا. ان شاء الله نروحوا ان شاء الله كما يقول لك معنويات مليحه ومرتفعه. ان شاء الله نروحوا نديروا كلش ان شاء الله باش نجيبوا نتيجه ايجابيه. بصح هادو ماشي تاع التورات هادو. ربحنا مع الملاحه وربحنا مع مقرا ومع بارادو الاكستيريور. لكن كنتو ما بالربحه يعني قلت لك ما بالربحه مع مقرا هنايا وربحه مع الملاحه بصح كنتو تاخذوا الارضيه. اليوم كشفتوا الارضيه بعد 3 شهور من غلق ملعبكم سلبيا. اي بصح جاب لي ربي ماشي حنا كنا ناخذوا الارضيه لي زيكيب كانوا ياخذوا الارضيه. سي فري الارضيه كانت صعيبه بزاف كانت الناس كاع تشوف لي بليسير في كاع لي زيكيب في مولوديه الجزائر بارادو شباب بلوزداد ناصر حسين داي. سي فري الارضيه بالك كانت عليها لا شارج في ديبي سيزون وين شفنا كامل الفرق كانت تلعب سان جويي. مي دركا حنا رانا الاولين لعبنا فيه بعد ما عاودوا خدموه كاع. ارضيه كانت مليحه اليوم وين كنا اليس في التيران في لاتوش دو بال تقدر تلعب اون توش ماشي كيما كانت قبل. كانوا فيه لو روبون كانوا فيه
كان شغل ثقيل. مي هاد التيران راه شباب الحمد لله شغل ماشي مام لو كانت ريزولطا ماشي مليحه التيران نقول لك كان مليح وكيما شافوا كاع الناس البالون كان يمشي الاز. بون السلام عليكم. شباب الوزداد جو بونس بيك راهم تصدى البطوله سي بور سا لي زيكيب اللي يجوا كاع يلعبوا مع شباب الوزداد يديروا كيما يقول لك يخرجوا لي كرون جو يقول لك جو في باتر لو بروميي دو كلاسمون سا سي نورمال فوالا. بون سا سي سور ما يخفالكش حنا ابري لا ديسكاليفيكاسيون لا سيمين باسي مع بسكرة سيتي اون ديسكاليف امير وين صح حسينا لها on a passé 3 ou 4 jours vraiment difficiles. On était obligé de réagir. Alhamdoulilah, c'est de réagir باش نعاودو نطلعوا المورال اللي رحنا ونعاودو نولوا في البطوله باسكو لا باج تاع الكاس نحينا هاد كوتي وعندنا نوتر شالونج الحمد لله مازالنا الشالونج تاع البطوله. دونك هذه المباراه هذا لي 3 بوان راحوا يخلونا نحضروا لي زوتر ماتش اللي جايين باريحيه ان شاء الله. Bon, alhamdoulilah, ça j'étais blessé, la blessure s'est dépassée. Alhamdoulilah, j'ai fait une préparation wahdi où même j'ai joué avec les U23. Il m'a demandé l'entraîneur de jouer, j'ai joué. Alhamdoulilah, اليوم وين دخلت مع l'équipe, j'ai repris avec l'équipe. Ça fait plaisir de reprendre هذه الأجواء هذه والحمدلله راني بصحة جيدة وراه كيما شفتوا اديت اللي عليا. على كل حال دوك حنايا on va gérer match par match, ما نكذبش عليك باسكو المشوار مازالو طويل. il reste 12 matchs à jouer. 12 matchs à jouer donc صح c'est vraiment difficile ماشي حاجه سهله سورتو تكون عندك une pression زايده راك البروميي وتحوس على التيتر. لو سول اوبجيكتيف اللي مازال لك سيت سيزون ابري وين كان عندنا 4 فرون الحمد لله دوك لقينا روحنا غير في البطوله ومازالنا كاس سوبر. On n'a pas le choix, donc لازم نمدو كاع اللي علينا. On a tous les moyens الحمد لله. On va gérer match par match inchallah pour aller jusqu'au bout inchallah.